Assalamu alaikum. Video ibá óiye de Catholic Charity ttu, añára Back to School Practice English and More, añára iskul wapes zaiyum, baade English cíkiyum, ei yiánor series ttu. Hello, today is October 1st, and this is class number 4 for the fall, and I'm your teacher, Jessica. Aijja óiye de 10 macór 8 tarík, toi añára class nombor 4 ottu istebar, añí óiye de tuáñrar mastor Jessica. So checking in, how are you? What do you have on your mind? Or more literally, what do you have on your head? Toi foila cúru, tuáñra keén asó? Toi tuáñra aijja ki báfor? Otóba tuáñra matár mazé uore ki asé? Asóle matár uore ki asé? These two questions are actually different because the first question asks you, "What are you thinking about?" And the second question means, like, what is actually on your head? Toi ere sual duiyanore saile, foila uá óiye de, tuáñr matár mazé ki asé? Yián óiye de, tuñí ki báfor, ki báfa sinta gorór, yián fusár goijjé de. Ar uggúa óiye de, tuáñr matár uore ki asé, óile tuáñr matár uore ki asé, mani tikka asé né, sola asé né, lumman asé né, yiánore fusár goijjé de. So let's practice. Toi añára yá cúru gorí. It's cold. It's warm. It's cold mani óiye de yá thánda. It's warm mani óiye de yá gorom. Let's turn on the heat. Gorom kúli di. Remember that it's means it is, and let's means let us. Toi tuáñra monot rakíba, it's mani óiye de it is, yián. Let's mani óiye de let us, zagói, zaiyum boi, goijjum boi, yá mani yián. Let's do more practice with let's. Toi yá añára let's loiyére ar hodún cíki zai. For example, let's go. Mesal ekkán dahá foille, let's go mani añí zaigói. Or, it's late. Let's sleep. Otóba, yá deri ói zargói, gúm zaiyum boi. The next time you want your children to do something with you, you can say let's and then the verb. Toi arekbar, tuñí tuáñr fuainginore, tuáñr fuare kissú ekkán goittó dito mone hoile, toi tuáñra let's istemal goriba, baade ki goribo, yián hoi faribo. So today, we will be practicing past tense and present tense. Toi aijja añára guzori giyé de zamanar mazé hondilla hoibo yián loi, ehón zamanar, ehón mazé ki hoibo de yián loi cíkiyum. So the question we had was, what do you have on your head? Toi ehón tuáñrare fusár goijjé de, tuáñrar matár uore ki asé? So for some of us, there is a hijab. So how can we say that there is a hijab on the head? Toi añára hodúne lumman finde, tóile añára matár uore matá hóra asé. Toi yiánore hondilla hoiyum English loi? We can say, I have a hijab. Añára endilla hoi faijjum, añáttu matá hór asé. We can say, we have hair. Otóba añárattu sul asé. We can also say he. So this guy, he has no hair. Toi ekkán monot raká foribo de, añára zodi íte otóba íba yián zodi hoile has istemal gorá fore, íba, ítattu sul nái. You can say they have hats. Otóba they hoóde ítara, ítarattu tikka asé. We can also say you have hair. Otóba añára endilla yó hoi faijjum de, you hoóde tuñí, tuáñttu sul asé, you have hair. So the only word that would be different is has, and that again is for he or she. Toi has íbare istemal gorá foribo de he ítare otóba she íbare. He, she íbare zodi hoóde endilla hoile has íba istemal gorá fore. Toi ehón añára hoiyé de ín bekkún añárattu ki asé yián hoiyé de, añáttu jinis ekkán asé, yián asé. Toi yá ehón añára nái de yían hoiyúm, nái de yíanoré hondilla hoiyúm. So our question is, do you have the keys? Toi añára ere sual asé de, tuáñttu sabi asé né? And we're gonna say no. Añára juab diyum de, no, nái. So for I, what can we say? Tóile yían añí, añí loiyére juab diyum. Añár baf, añí juab diyum. Tóile hondilla hoiyúm? We can say, I don't have the keys. Toi añíttu sabi nái. English or mazé, I don't have the keys. Añáttu sabi nái. Don't is do not, but in one word. Toi don't or lamba óiye de do not. Yíanoré baittar mazé don't lekí de. We can say, we don't have the keys. Otóba añára, we mani añára, añárattu sabi nái. Yíanor mazé we don't have the keys. We would also say don't have for you and they. Toi añára don't have ore you, tuñí otóba they ítarar endilla hotá hoileyo don't have íba istemal gorí. And again, she and he is a little different. Instead, we say doesn't have. Toi she otóba he e duniyar mazé forok. Íbar mazé añára doesn't otóba does not íba istemal gorí. She doesn't have the keys. Tóile íbattu sabi nái. And he doesn't have the keys. Ítattu sabi nái. So this is in the present tense. Toi ehón añára cíkkedde íba óiye de, ehónor hotá hoódde, ehón tuáñttu sabi asé né, ehónor hotá hoódde, toi ehón cíkkilam de matá uore ki asé, yían yó ehónor hotá fusár gorédde. Let's practice the past tense. Toi ehón añára guzori giyói de zamanar mazé, mani age ki goijjé yían fusár gorí sai. So our question is, what did you have for lunch? Toi ehón sual óiye de, tuñí duñjja ki háil? We know this is a past tense question because of the word did. Toi ehón sual yíanor mazé sailé tuáñra did hoóde yían dekíba. Did asé de étalla añára hoi faijjum de añáráre giyói de yíanoré fusár goijjé de, ki hái felaiyé de yíanoré fusár goijjé de. To answer, we can say, I had turkey. Toi añára endilla juab di faijjum, añí turkey háiyi. Had hoóde háiyi, like, faiyí. You can also say had for they, you, we, she, he, every word. Toi añára had ibáre zekkúnor mazé istemal gorí faijjum. They óile yó ítara turkey háiyi, they had. Endilla hoi faijjum. We had, añára háiyi. She had, ítara háiyi, íba háiye. He had, íte háiyi. Zekkúnor mazé had istemal gorí faribó. So, yeah, we can say at the end, we all had turkey. Tóile añára hoi faijjum de, añára bekkúnun turkey háiyi. But let's pretend that we didn't have turkey. So we're gonna answer no. Toi yián do bicí cúndor za óibo, añára turkey loi bát háiyi de hoilé. Toi asa tola añára turkey no hái. Ne, tóile endilla óile hondilla juab diyum? So we can say, I didn't have turkey. Toi tuáñrare zodi fusár goille, tuñí za bát turkey loi háiye né, tuáñra no hái hoilé, I didn't have turkey. Añí turkey no hái. You can also say the same for all the other pronouns. So she didn't have, they didn't have, we didn't have, you didn't have. Toi ar hálla hoibo iín bekkúnun ekkurilla. Íba yó no há hoilé, she didn't have. Ítara no há hoilé yó, they didn't have. Baade añára no há, we didn't have. Toi bekkúnunore otóba tui no há, you didn't have. Bekkúnunore ekkurilla istemal gorí fariba. And now let's take a look at the citizenship form. Toi ehón añára e decótta bonibálla citizenship form or mazé hondilla estemal goijjé yián sai. They also have many questions with the word have in it, but it also is usually followed by another verb. Toi ítara form yiánor mazé yó, dorkás yiánor mazé yó tuáñra have loiyére fusár goijjé de sual gín dekíba. Toi have bade ítara verb uggúa diyé, mani ki goijjó, ei endilla hodún, sual hodún fusár goijjé de tuáñra dekíba. So this kind of question is asking you about your life since you were born until now. Toi endilla zodi sual dekíle, yián tuáñre fusár goijjé de, tui óiye lodi, aijja foijjonto, mazé ki óiye, yián fusár gorédde. For example, they might ask you, "Have you been married?" So this is a question about your whole life. Have you ever been married? Toi ói fare tuáñrare sual ekkán fusár goijjé de, tuáñra honódin biya cádi goijjó né? Toi honódin biya cádi goijjó né, sual yián fusár goijjé de. Toi yián ó age lodi aijja foijjonto e bútore hobar biya goijjé, biya no goré. Abbar zindegir mazé abbar biya goijjíle yó, abbar goijjé yián hoó foribó. Hotodin, honódin no goille yó, honódin no goré, fusár hoó foribó. Zindegir mazé goijjé né no goré yián fusár gorédde. So we're going to do a listening practice. I will say one of these three sentences, and you should pick which sentence I am actually saying. Toi ehón añára cúndor gorí fúni sai farer né yián saiyum. Toi añí tuáñrare ei tinnánottu uggúa fori deháiyum. Toi tuáñra cúndor gorí fúni baade añí lombor honnúa foredde yián ót fa foribó. How many times have you been outside of the United States in the last 5 years? So which sentence was that? Toi ehón añí uggúa sentence foijjí, íba lombor honnúa hoi faro né? That was sentence number 3. Íba óiye de añí 3 lombor foredde. Toi yá añí areggúa foijjum. Have you been a lawful permanent resident of the United States for 5 years? Which sentence is that? Añí honnúa foijjíl? That was sentence number 1. Íba óiye de 1 lombor. So number 2, we have, where have you lived in the last 5 years? All right, so let's translate the three sentences. These are questions that are asked on the citizenship N-400 form. Toi iín óiye de, e sual tinnánore añára ehón mani buzái di. Iín óiye de citizenship form or mazé, dorkás or mazé tuáñrare fusár goijjé de. So the first question is asking, have you been a lawful permanent resident of the United States for 5 years? Meaning, have you had your green card and living here for 5 years? Foila sual óiye de ki hoile, ei 5 bosóror bútore tui kanuni hísafe ei decor mazé tákodde né, permanent resident mani kanuni hísafe 5 bosór lá tákodde né. Mani óiye de ki hoile, tuáñrattu green card asé né hoiyére fusár goijjé de. Second question asks, where have you lived in the last 5 years? So they want to know every house or apartment where you've lived in the last 5 years. If you have the address, that's great. If you don't, try really hard to find it. 2 lombor sual óiye de, tuáñra ei 5 bosóror bútore hóre hóre táikko. Toi ei 5 bosóror bútore zodi tuáñra gór ekkánor mazé tákile thíkana ekkánor thíkana diya foribó. Duiyán tákile duiyánor thíkana diya foribó. Tinnán tákile tinnánor thíkana diya foribó. Tuáñrattu zodi thíkana iín leikká tákile behétar, leikká no tákile, toi tuáñrattu tuaiyére nal goríyére raká foribó. And the third sentence is, how many times have you been outside of the United States in the last 5 years? So they want to know if in the last 5 years you've been traveling to a different country. So if you have, you need to say how many times. If you haven't, you can say zero. Toi yían lastor sual óiye de ki hoilé, tuáñra ei 5 bosóror bútore toi ei decót United States or bar kule giyó né. Toi tuáñra zodi abbar gile ei 5 bosór bútore ek leki diya foribo, dubar dile dui leki diya foribo, abbaró to no zaile zero leki diya foribo. Yeah, so these questions, again, have the word have plus a verb, and they're asking you questions about the past up until the present. Toi yahón tuáñrare ere sual fusar goijjé de ki loi cúru gore hoile have asé, have bade verb asé. Yián óiye de, toi guzori giyé de zamana loi di aijja foijjonto tuáñra e bútore ki goijjó yián fusar goijjé de. All right, so let's practice previous vocabulary. Toi yahón añára gelde háftar maze cíkke de ín amatta fori sai. Can you remember these three words? Tuáñra ei tinnán jinis ínore nam hoi fariba né? We have chilly, windy, and change. Añárattu chilly, thánda, windy, boiyar bar, change, bodoli zargoi. How about these three? Ei tinnúa kiyá? Ei tinnúa nam zano né? We have pumpkin, leaf or leaves, and sweater. Toi uggúa óiye de pumpkin, hoóri, uggúa fata óile leaf hoó, bec fata óile leaves hoó, baade gorom bazure sweater hoó. Then we'll learn new words this week. Toi aijja añára noiya hotá ókkol cíki. Toi yahón añára cíkai diyum de, ín óiye de, manúic ezzonottú gaa gom no tákile sehétor bafote hondilla hoibo, nam ki ín cíkai diyum de. Our first word is fever. Foila gua óiye de fever. Fever hoó de gaa zor. Our second word is ache. Ache. Dui lombor gua óiye de ache. Ache hoó de sisiyar hoórar. And so ache, we can say headache or backache or just ache by itself. It's a kind of pain on the body. Toi ehón ache hoó de hoóra de. English hotár maze matá hoóra hoile ítara headache hoó, mani matá hoóra. Duniyan mili félaiye de, baade firot dana fit hoóraile backache hoó. Toi backache hoó de hoóra de, firot dana hoóra de. Ache hoó de uggúa sisiya otóba hoóra yíanore hoó de. Our third word is cough. Cough. Cough hoó de hañcani. Next, we have chills. Chills. Chills hoó de cík gore de, cík gori gori gaa zor uçe de. Next, we have sore throat. Sore throat. Ar uggúa óiye de sore throat, íba óiye de gola bic. And last, we have tired. Tired. Oron lage. So when can we use these words? Toi yahón añára hotá hoó cíkki de ínore hoóñtte istemal gorí faijjum? Toi añára sual ínore fuaindóttu zodi gaa gom no lagile toi istemal gorí faijjum, otóba mastorore fuaindór hotá hoile yá hoi faijjum. For example, we can say to our kids, "Do you have a fever?" Toi añára fuaingín zodi gaa gom no lage de endilla hoile fusar gorí faijjum, "Tottú gaa zor uiththé niki?" Or you can ask, "Does she have a sore throat?" Otóba fusar gorí faijjum ar zonore, "Íbattú gola bic niki?" And notice how these are yes, no questions. And for you, we ask, "Do you?" But for she, we say, "Does she?" Toi ehón sual ín óiye de, ói otóba no sual diya, juab diya foribo de. Toi tuñí hoile do you, tuáñttú, otóba íba hoile does she, íbattú. You can also say, "My daughter has a cough." Tuñí endilla yó hoi faribó, "Añár zir fuattú hañcani asé." Or, "My son has chills and aches." Otóba, "Añár fuattú cík gorér, baade gaa gaa gura hoórar." Notice again that we have, like, my daughter, my son, which can mean, like, he, she. So we have has. Toi ére añára sai faribá, ére lekí raikké de my daughter, añár ze fuattú, mani she, etolla buli has diye, ére nisottú ibá my son, mani itattú, he, añár fuattú, he, itattú de sáfe has diye. Toi tuáñrare ekkán sual fusár gorí. Tuáñra fuattú zodi gazor uile tuáñra ki goró? Toi foila cúrut fuattú ki ór, ki alamot ór yián saá foribó. Toi tuáñrattú zodi gazor mafoni sailé yián saibá, gazor uile góror mazé rakíba. Toi gazor zodi beci uiththé, 102.2, 102 óile otóba 102.2 eddur óile dhaktorore loi za foribó. Toi eddur gazor no uile yó, ítarattú gazor asé, otóba 102.2 yó asé, kintu yáttu baró hom, endilla 3 din gaa gorom ói táikke, gazor uri uri táikke hoilé dhaktorore loi za foribó. Toi uggwá óiye de fuaingin tuáñr góror manúic ókkol gazor no uri fán, toi flu kakwese, flu vaccine ibá mari faribó. Toi tuáñra, tuáñrar family dhaktorore otóba dawai duanor mazé otóba oinno dhaktorhánar mazé toi ibá, injection ibá mari faribó. Toi tuáñra zodi iskulot ai no faille, añárar YouTube channel or mazé endilla video ókkol asé, ére zaiyére fori faribá. Toi añára incállah aiyétte hátta English class óiye de cúkkurbar din 10 macor 8 tarikká 3 baze. Thanks for joining us and hope to see you next week. Beci cúkuriya video ibá saiyé de yíanolla, incállah aiyétte hátta dahá óibo hoiyére ummid gorir. This video was made possible by a generous donation by the Wheaton Franciscan Sisters Fund.